La polifonia qu'ei lo fèit de har musica o de cantar dab mantuas partidas distinctas musicaus. Mès aquera construccion musicala qu'ei totun lo producte d'ua construccion umana, qu'ei çò de mei important, çò de mei en polifonia, qu'ei la situacion passada a cantar o a har musica en dab règlas musicaus, solide. Polifonia que n'i a drin de pertot, en Africa subsahariana o en lo sud de la China, e tanben dens cèrtes país d'Euròpa, donc qu'ei lo cas a noste, on s'i canta a dus o tres votz, en béver un còp, que sii au cafè o que sii en minjar en familha, per exemple.